Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nyoe uroe nyoe lôn na di Kelantan. Ya, bak nyoe lôn bak kalau ureueng sakét, bak brat. Ya, bak nyoe hanjeuet kupeugah lé, bak rakan-rakan. Nyoe sidroe ahli grup, tapi jinoe hana aktif lé, ya, bak. Kiban cara nyoe hana aktif lé lam grup berarti. Hai pengkah mana geujok, tapi ka abéh masa aktif, kan? Ha, sebab nyoe ka buka kedua baru 3 minggu. Ha, jadi masa aktif cit ka abéh. Ya, bak nyoe ka brat sakét nama? Brat sakét, brat. Hanjeuet neubeudôh lé? Hanjeuet beudôh. Ban cara nama? Kalau lé hanjeuet kiban nyoe keadaan, ya? Nyoe pih hana kudoa peugah lé kiban nyoe sebab jiôh that hospital nyoe dah, Bang. Sokol. Halo. Kiban, kiban. Inoe na ureueng meuninggai sidroe inoe. Na ureueng meuninggai? Daerah apaan? Ya, di Terengganu, Bang. Terengganu? Terengganu. Kiban na nyang lagi ya? Ipeugah di tanggong lé toke, ijok péng berarti, untuk pemulangan 8.000, kata. 8.000 ya, Bang? 8.000. Oke, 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 memang budak inoe dulu nah. Bèk lé kami pinah aja tiga toke bajut. Nampak. Ai bang, nyoe budak keudeh lé pat na ureueng meuninggai manyèt, ha. Nyoe enteuk budak lôn keunoe teuka meuninggai droe. Nampak. Nyoe budak keudeh nyoe, ideh 8.000 ideh nyoe. Oh, meh tiga. 8.000. Nampak dekat nyoe budak dulu, bang. 8.000 aja sih.